nakarsano tamni himba thaisung kisisa ani yang disturb thangka aboni bagui norbai kaham ke kwrwnglai malia so lamsogo haine hai norokno langmani blog ni youtube channel o kisisa chini tiprasa rokni bisingo media social media kwbangma youtuber amahai kok pini tongmani bisingo angbo khoroksa social media tei kok kisisa awai khaina bagui non bwskango phaijak gabono lukorok sadi khorang rok bahai clear da ang noro thamnalo nugui no saino mangkhana tamo kokno sano clear khlailainai jara nai tongnai kisisa like khlaidi tei share khlairidi tamini himba noroni takhuk roksa sukjaya kisisa da o dofani kok rokno pini mano aba ani kaisa naharmung so faidi hingkai chwng tabuk kisisa kok khnalainai sini borom gwnang David Mora Singh actually bo thangmani kaisa ni reason dofa bai ke yok saba mannai omono naharmung tui no bo nongkhormani nok ni simi aboni bagui boni thani kono particular flag kwrui bo kaisa India khoroksa Indian ni citizen wngui no Bharat ha ni bwsa wngui no bo flag tui India flag tui bo nongkhorui chobak khlaimani o dofa rokni tuita aro jagao kwbangma boni ungkulugo nanglaino tongkha hesi David Mora Singh kwbangma rang mankha ticket ni bagui tei bini career swnamna bagui rajnitiko tei bo kuchu kana bagui podre pod kok salai tongkha phiaba naidi ang manui nakhado ang manui nakha David Mora Singh bo ticket ni bagui khlaio bo bini kwbangma rang puisa ajana bagui source ba abahai nai bo khlaio hinui je sao thiasa ang manui nakha haifano to dofani bagui to bo samung khlaino tongkha bwle mohai tiprasa ni bisingo kwbangma tiprasa neta rok ni bisingo toto tongkha je dofani bagui hani bagui jati ni bagui aswk hachal nokhuk takhuk bukhuk yakarui tei lama kochosao lama kwchar majaro tamjani wngno na aro jaiti gosti tongo na takhuk bukhuk tongo ba nono chubanai tongo kunu phano je asajaknai kwrui mo position no himi tongo David Mora Singh borom gwnang ha tei dofani bagui boni tinta bo sanmung no tui thangmani thangnai hunger strike tongoi tongfru bobagra je agreement wngmani chini tiprasa accord abo implementation wngya tei kaisa chini greater Tripura land separate state chwng sani tongmani amo rijakya tei chini ayangnar ni phaiui chwng salsa majority tongmani chwng minority wngui thangkha tei omorokno Bangladeshi rokno bahai ke push back khlai rohornani omorokno tui no tini bini sanmung tui bo thangui tongmani hingke aro jagao je bini ani nukhungo ang ticket MLA ticket ranani MDC ticket ranani ani poribaro kahamnani aboni bagui to bo aro thangya bwle thangfano tongthung haifano to dofani bagui khlaino tong bwle hai diba na lukurok hingke kwbangma kok achaikha je aro thangnai rok rang puisa lobni bagui thango omo hai kwbangma kok achai tongkha phiaba nwng khlai de phono mangkha kaisa kubi kok saono thangnaio mia salsa kebingui Agartala o thangmani o dino no Bharat Hagotor ni Home Minister ni bwkhak tui kaisa notice nongkhoro naro kahama kheno sai mangkana je Bangladeshi rokno 2024 first 31 December ni joto Bangladeshi rokno joto narwgui rinai
hingke ba 24 December 31 December singka ka ba yang otai tai besu tongko bana te kiri kha bole hingke 5-6-7 mas ni boron besu manai already city prasa rok nini 1949 o je agreement wngmani yagolo जों 1969 70 71 already जों omo जों थांगा minority जों थांगा ओंखायनो ओ 2025 नि 6-7 मासनि उनखौ आं नानि फायनाय बांलादेशनो रह खांखाय नों मेजरिटी थानाय दाबोले खुसिं बाय खोनायसि सिनि नेटारक CPM नि नेटारो ताले खुसिं बाय खोनायसि BJP खायने नेटारो ताबोले खुसिं बाय खोनायसि कांग्रेस खायने नेटारो ताबोले खुसिं बाय खोनायसि तिप्रासा नेटारो बुटवारो aba u dofani bagui samung khlai tongnai dofani bagui je himi tongnai jan prandoi nokhong takhong bukhong yakari ha himi tongnai aba bono khe noro hamya salayo nor khlai phunukdi haisi mada manno haisi nung khlai kangkai tini chungni loge bo tong haisi borok mana Jitendra Chaudhary nung thangka angkai chungni loge bo tongnai dofani bagui kaisa chini montri Vikas Kok saka angkai dofani bagui nung andolon khlai kangkai separate state ni bagui andolon khlai kangkai ba chini thinang kaisa solution chini je satung dagi tongmani solution ni bagui kaisa andolon khai kangkai chung jotono phaina haisi omo hai dofana hamjaknai kwbangma lukurok tongo tabo o hasteo chini tiprasa rok karon yokna musung khaisi je somoyo chung bomra hatai kotor khapaikha Agartala ni simi phaiye hawai ni lukurok je kwbagui kaplaikha tabole chung yok sama mansine hinui nini tuisindrayo chini corporation je lamjak sona bagui ba nairagui rohna bagui phainai rok bwsuk kaplaikha saideman nini yang chakma ghatni chini bukhuk song bwsukhe kaplaikha saideman nini mungia ni bukhuk song bwsuk kaplaikha saideman yokna musungma bagui tabole chini yok sama mansitung hinui bwkhano musukkhai khlaikha haisi lukurok saimandi 9 tarik September o khorok bwsuk neta thang tabukno kahama khe saina rwdi haisi khorok bwsuk neta thangno aro jagao 9 September o borong gana David Morasing je kobogoi tongo joto tiprasa neta rokno Mujib CPM hok Congress hok BJP hok jesa party ni phano ringui tong borong gana David Morasing khorok bwsuk sogoino saimia lukurok kaham khai khwnai narwdi naina rwdi haisi